See matkaseikluse punkt toob teid Tilli kadastikule ja kui teile tundub, et te ei ole sellest mitte midagi kuulnud, siis võib see olla väga tõene sellepärast, et seda ei olnud mõned aastat tagasi üldse olemaski. Tegemist on aga sellise kohaga, kus kasvavad Viljandimaa ainukesed kadakad ja mitte sellised pisiksed pooledest meetrised pässakad, nagu me oleme harjunud, et kadakas on, vaid 2,5 kuni 6 meetri kõrgused. Ja kui te tulete siia imekaunisse kohta neid kadakaid otsima, aga mitte ühtegi üles ei leia, siis ärge heitke meelt. Varem või hiljem kohtute te ikka.